Mına bilik közü soğır, kereng tım. Aytkanına o'nun endi senir kim? Jalgız oyum, anık bilem bärinin alıs emes sazayların berer kün. Mınk mınk etip, birde birge kosalmay. Aytatını kurgak oran bos aygay. Mine tağı örşip tırgan janjaldı. Әлі де отыр, ебін тауып шеше алмай. Өңшең топас, бастық болған кезеңнен, жақсылықтың болмайтынын сезем мен. 10 жыл бұрын дәл осылай басталған. Ей шенділер, өштеспеңдер өзенмен. Өйткені олар әкім солдат түгелі. Мылтықтан да қорықпайды кезенген. Жеті атадан жүректілік жалғасқан Маңғыстауда батыр ел бар әу бастан оңбайтынын анық білем олардың жан табылса жағасына жармасқан сендер түгел орыс пенен түркімен адайлардың айбатынан үркіген намысына шаң тигізбес нар ерлер талайларды найзаға іліп сілкіген Қанша жерден тырыссаң да жақпа от жанға батар естіледі ақпар көп Ей үкімет құлағыңды сал барып қайт халық сенен жоқты сұрап жатқан жоқ сенбесеңдер көздеріңмен көріңдер көріңдер де дегеніне көніңдер шалқығаның жұмысшылар арқасы сондықтан да сұрағанын беріңдер Ешкім елге төңкерісті тілемес, өршіп кетсе оңдырмайды бұл егес. Естеріңнен шығып кетсе айтайын, Әй үкімет, халық саған құл емес. Төрелерге төрде отырып тоймаған, дұрыс болар тыныштықты ойлаған. Маңғыстаудың тілі менен айтқанда басқа-басқа адайлармен ойнамаң.